Si ton petit déjeuner est sucré, alors écoute bien ce qui se passe dans ton corps. Quand tu manges beaucoup de sucre le matin, comme des céréales ou de la confiture, ton taux de sucre dans le sang monte en flèche. Pour gérer ça, ton corps libère une grosse dose d'insuline. Le problème, c'est que ça fait chuter ton énergie d'un coup. Résultat, tu te sens fatigué, irritable, et tu as de nouveau faim super vite, même pas 2 heures après avoir mangé. C'est le coup de barre classique de 11 heures qui te pousse à grignoter n'importe quoi. La solution, c'est de passer à un petit déjeuner riche en protéines. Pense aux œufs, au yaourt grec, à un porridge d'avoine avec des fruits. Ça te donnera une énergie stable pour toute la matinée. Essaie demain et tu verras la différence. Abonne-toi pour plus d'astuces pour optimiser tes journées.